Jangan lupa like, subscribe, dan bunyikan loncengnya ya. Halo guys, balik lagi sama aku ya. Hari ini aku mau makan besar lagi ya. Ini enak banget. Ini ada sambal teri, mie buatan suamiku, enak banget. Ini ada tempe goreng dan ada sayur terong sama tahu. Aku santannya. Ini endul. Sebelum makan kita baca dulu. Yuk makan bareng aku biar tambah enak. Mumpung anak masih tidur, kita makan dulu sarapan ya. Yuk makan. Gak usah kaget, porsiku emang porsi jumbo. Ini sambal teri buatan suamiku, endul banget. Udah kemeceran dulu. Masih panas. Ini sambalnya enak, terus gurih, pokoknya mantul deh. Panas. Kerupuk bundar buatan sendiri. Makan enak itu apa yang ada dan kita syukuri. Itu makanan yang paling enak. Yang dalam masih panas.
ini jam